After President Donald Trump signed an executive order making English the official language of the United States. It's the first time in our country's nearly 250-year history such a move has been made. Hari mwaka w'ibihumbi 2013 niho nanje nagira indoto y'ikugira ico nterereye Uburundi. Ico gihe Uburundi bwariko burinjira mu bihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Abarundi bari bafise ingorane zidasanzwe mu rurimi rw'icongereza. Nanye ndavuga nti ivyo rero vyose hari ico noshobora gufasha kugira ngo abarundi ntibasubire kugira ivyo bibazo vy'ururimi. Cyo guca ntangura kurondera abategetsi batandukanye ndabasigurira ivyo ngomba nkore ndabasaba yuko bo bishigikira. Ariko ntivyakunze. Mugabo kubera vyari bisanzwe biri muri jewe ndavuga nti ndabikora mfuma nemera gukoresha buryo bwanje ntangura kwigisha abataxi vero abamotara abashoferi abaganga abapolisi abasirikare voilà abo bose bariga. Ico gihe hariho abategetsi banyoheye, hariho abategetsi bashimye umugambi nariko ndakora, hariho abategetsi babonye akigoro nariko ndakora baravuga bati reka dufashe muvyo dushoboye. Reka ndabivuge nta kibi kirimwo, niyo yavyumva nawe azokumva ko yakoze iciza. Voilà niko guca mbonye ukuntu abanyeshure muri kaminuza y'u Burundi basohoka bafise ingorane mu kumenya ururimi rw'icongereza, haba aho bapostira ubuzi, aho barondera ubuzi ugasanga bagomba abazi icongereza nabo bakagira ibibazo kubera batazi ururimi rw'icongereza. Nca ndamwandikira umwubahwa yatwara kaminuza y'u Burundi, yari uyu mushinga ntahe yitwa Gaston Hakiza. Ndamwereka izo ngorane zose, ndamubwira nti nukuri turabashimira kugene mutunganya ivyigwa mugasohora incabwenge muri kaminuza y'u Burundi. Ntimugabo naho biruko abanyeshure basohotse muri kaminuza y'u Burundi barafise ibibazo bikomeye vyerekeye guhiganwa n'abandi ku isoko ry'akazi, voilà kubera batazi ururimi rw'icongereza. None ganyakubahwa twebwe twiyemeje guhangana niyo ntambamye canke niyo ngorane. Ehera bivyo turiko turakora, turiko turabikora hanaha turiko turabikorera abanaba n'abanaba. Nta kuntu mwoduha abanyeshure banyu kugira ngo tubahugure, voilà tubahakarihiriza ubwenge bashobore gusohoka bameze neza. Nuko y'umutama nukuri kw'Imana ntiyahiga imanze, ahubwo yagize ati gira amahoro muri faculté yose nibatange, genda muvugane n'aba doyen de faculté muri faculté yose batange amasalle de classe, comme ça ivyo bikorwa mu bitangure mu bakarihiriza ubwenge nkuko mubivuze. Aca arasohora icanditse. Mana yanje nuko rero ibikorwa biba biratanguye mu makampus yose, haba muri campus Mutanga, muri campus Kiriri canke muri campus Kamenge. Aho ibikorwa birademara byari biryoshe cane. Ico gihe abanyeshure baravyitaba ku bwinshi. Tugiye mu yindi kaminuza nayo ni ya leta, voilà ntokwirirwa ndavuga n'uwayitwara tugiye kumubwira duti turiko turakora ibi bikorwa turasavye muduha abanyeshure no muri kaminuza bariko bariga, voilà bash mana yanje ibintu yavuze ntavyo nokwirirwa ndavuga, ariko vyanyeretse yuko abategetsi batandukanye. Ivyo rero twarabisavye no kuyandi ma university kugira ngo tubikorereyo, harababikunze hari n'abavyaze. Voilà ico nagomba ngarukeko
uyu mutama Imana imuhezagire ahari hose, aho azovyumvira ibi bintu ageze hose, aze yumva umuhezagiro tumuhaye. Yarabonye ingorane iriho, hanyuma aroroha, aratubwira ati nukuri ivyo bintu muriko muragira ni vyiza, ntaworeka kubishigikira. Iyaba yari uwundi, murazi abategetsi nk'aba ukuntu voilà igitutu baba bafise, yari kutugururira mu kirere ati va ngaho, mwebwe mwigisha icongereza, murafise doctora, murafise masters, murafise muri aba professeur, bahe zana impapuro z'umutsindo turabe. Voilà, nkuko bamwe babitugiriye mu ma ministere atandukanye. Ariko ico sico gikuru, nama navuze ikintu c'impano. Iyi impano ibonetse no kuyishigikira, kandi impano irashobora gukora ibintu bisumba ivyo diplome yokora. Nararyohewe duhuriye n'umupware ahantu hamwe yiga muri campus Kiriri, ari umufundi. Arambwira ati muri urya mugambi w'icongereza wa fight to win wakoze, jewe nawe urimwo. Ati ubu jewe sigenda interprete w'icongereza wampaye inka. Yampaye inka we rero. Murumva yuko ijambo nkiri bari kubwiye ni kuryohera ukumva wokora n'ibindi. Uko murantunga sivyo nagomba mvuge. Ako karyo kabaye akaryo keza ku bantu benshi. Voilà. Ariko ikibabaje, iyo ngorane gushika n'ubu iracariho. Kuva muri uwo mwaka w'2013 nta karyo nkaka kasubiye kuboneka. Icyo gihe twarerekana ingufu icongereza gifise, tukavuga duti hazogera igihe umuntu atazi icongereza ataja gukompeta canke guhiganwa n'abandi ku kazi, mu kuronka akazi, mu gukora business canke mu gukora ibindi bikorwa. Ubu rero nivyo biriko biraza, nivyo biriko biraba. Cyo gituma nababwiye ntebagabo, ubuhanuzi ni hatari, burateba mugabo gashika. Nubu uko naguye mvuga niko nubu mpaguruka mvuga. Ntebagabo, uru rurimi gwige umuntu yibohera ku gifaransa. Igifaransa kiriko kiratembagara, izindi ndimi ziriko ziragira ingufu nke, iga icongereza. Ibi rero byaraye byunyutse aho umukuru w'igihugu ca Amerika yaraye asohoreye itegeko ryo kugira icongereza ururimi officiel, ururimi rukoreshwa muri Amerika. Ati udakoresha icongereza ibindi ntubatse. Voilà, abantu benshi bari bafise indoto yo kuja muri Amerika, mu bihugu bivuga icongereza. Voilà, ubu birazimvye wamuga. Mu minsi heze twarabwiye yuko icongereza kivugwa kw'isi n'abantu barenga imiliyaridi 2. Twaraberetse ukuntu igifaransa ubu igikoreshwa n'abantu imiliyoni 330. Rero izo ngorane nababwiye ziracariho. Abarundi bagiye mu bihugu bivuga icongereza baragira intambamyi nyinshi cyane. Voilà, hakavamwo igisuzuguriro, hakavamwo akagaye, hakavamwo kudutunga urutoke. No, tukavuga duti no, ibi ni biki? Ibi ndiko ndavuga ntihabuze abo byabayeko, abo bimaze kubako. Kumbure abari mu gihugu canke bataratembera bashobora kutabitahura neza. Mugabo umaze gutembera aratahura ico mvuze. Tukavuga duti rero aka gasuzuguro harageze ko gahagarara. Icivugo twavuze ni icahe? Ni twikura gasuzuguro. Twaratanze umwanya ukwiye ukureka abarundi kugira ngo bamenye aka karyo twabateguriye. Abantu twarabahaye amalinki, barinjiye mu mashuri, ubu bararindiriye. Ariko nubu tubandanya twibutsa abantu kwidadira ni bibi. Twavuze duti aka nakaryo kanyuma, ibi bintu ntavyo tuzosubira kuvuga, ntituzosubira kubagora ngo mwige icongereza. Utabibona nakazi kiwe.
Nowa yaravuze ati bagabo injira mu bwato imvura igiye kugwa. Bati ako gatama koko vyakagoye. Voilà, natwe turiko turababwira duti bagabo igicongereza aha nimubona yuko ibintu bigiye gukomera. Voilà, dutehe dutanze akaryo gakomeye, akaryo keza, amahirwe ya nyuma. Voilà, ingo mwige icongereza, tubigisha icongereza mw'ishure ry'abarundi bose. Tubaronderere abigisha batomoye babahugure mpaka. Voilà, aho kwitabira akakamo umuntu akabandanya yirira brochette, akabandanya yikubitira amusteri. Voilà, ubwo buryo kumbure yari guheba amusteri zibiri zonyene ati yige, mugabo akaba akanka kubutanga. Voilà, abwiye nti ubu n'ubuhanuzi bwa nyuma, nta muntu n'ukuri nzosubira kugora mbwira umurundi ngo wige icongereza iki. Oya, nzoba ndiko ndamusindira. Umbero rero yo kwitegurira izi mpinduka tubona ziriko ziraba kw'isi, zigaragaza yuko icongereza kigiye kuba ururimi rukoreshwa mu bice vyinshi vy'isi. Voilà, naho cari gisanzwe gikoreshwa. Voilà, twahaye amahirwe akomeye abana biga muri sogondere, nukuvuga ngo kuva muri primaire, kuva mu wa gatandatu, mu wa gatanu, mu wa kane. Voilà, gushika mu za normale, muri normale ya kane canke mu w'13. Abo twabahaye amahirwe masa, amahirwe akomeye. Turavuga duti wewe wa muntu, wewe wa muvyeyi utagomba kuciga, basi uvuga uti jewe narashaje, icongereza ntaco noba nkikoresha. Voilà, fuma ufasha abana bawe biga urwo rurimi. Voilà, wowe barumenye data wanje, wewe urureke. Abanyeshure biga kuri kaminuza y'u Burundi twabagiriye promotion. Abanyeshure biga mu makaminuza yigenga twabagiriye promotion. Turavuga duti aka gafavere turakabagiriye. Umuntu agiye gusohoka kaminuza atazi ururimi rw'icongereza, uwo azoba ari kinebwe, canke azoba atavyagomba, azoba ata kintu na kimwe abona yuko icongereza co mufasha. Ibisigaye navyo twifuza yuko ata muntu n'umwe aronka icitwazo ngo jewe sinabimenye. Mbere umuntu yokumva ubutumwa abuhe abagenzi biwe bose babwanke babwumvise. Ndakoresheje n'ikinyamajwi ndavuze nti yereka bantu b'Imana, bantu b'Imana, bakozi b'Imana, basirikare, bapolisi, bakozi ba leta, banyeshure. Voilà, aka kamo nimukumvirize. Ubu n'ubuhanuzi bukomeye, iga ururimi rw'icongereza. Nta buryo bwinshi turiko turasaba mu ishure ry'abarundi bose, twifuza yuko agasuzuguro katuvako. Voilà, basi naho utoza mu ishure ry'abarundi bose, naho wokengera ibi vyo mu ishure ry'abarundi bose, ja muri VIP hariya abakwigishe, wigire muri VIP. Mugabo wige uri umutegetsi ukumva ndiko ndavuga ibi bintu, uri diregiteri, uri umushikiranganje, murazi ntavyo no kurirwa ndavuga. Genda muri VIP, hariho abigisha icongereza muri VIP. Ntiwokwigira hamwe n'abanyagihugu nivyo, ntiwokwigira hamwe n'abanyeshure nivyo, ariko genda aho muri VIP wige. Voilà, wige ico congereza ucige, kuko nka mwebwe hoho nimwe bantu ba mbere mutangura kuba kwa gasuzuguro. Voilà, rero aya mahirwe ya nyuma tuzoyugara itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu. Niho tuzotanga ikibazo ku bantu biyandikishije canke ku bantu bazoba bitunganije bari hagufi bumvise aka kamo.
uwo munsi niho bazokora ikibazo. Ico kibazo naco ntigisaba no kwiga, ntigisaba kuba wabanje kuja muri serabisi, oya. Ico kibazo kizotwereka giti mbega uyu muntu afise ubumenyi bungana gute mu rurimi rw'icongereza, duce tumushira mu wa mbere canke aje mu wa kabiri canke aje mu wa gatatu. Wa mbere hajayo umwe akikiga gusoma, voilà, tuba twabonye ubumenyi bwiwe ingene bungana. Nuzi gusoma no kwandika azi duke yarashobora kuja mu wa mbere. Mu wa kabiri hajayo ba bantu usanga bagerageza. Mu wa gatatu hajayo ba bantu usanga bagira bati vraiment barakizi, mugabo bakumva muri bo ko hari akantu gahaze, akantu ko guhinyanyura, voilà. Abo rero bivanye n'amanota baba baronse baca baja mu wa gatatu, bagaca biga canke bahugurwa kugira ngo bya bintu byose bitari bitonze ku murongo shobore kugenda neza. Turifuza ko mu mwaka w'ibihumbi 2026 hoba hariho igitigiri kinini c'abanyeshure canke c'abarundi badafise ingorane na ntoya mu rurimi rw'icongereza. Abantu aho bashitse bashobora kwidandaza atangorane, bakidefanda atangorane nimwe. Bwari ubuhanuzi. Imana nibahezagire. Ntimwibagire kugira subscribe, jeme na partage. Nukuvuga tuvuze ngo partage busabikanye n'abagenzi banyu, basi bapfume babigaya, bapfume babisuzugura, bavyumvise. Asigaye rero natwe bananize gwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Hari abantu benshi bavuze ngo ntitwabahaye link. Donc mu gihe utabona link ngaha munsi muri commentaire turatanga link. Utayibona naho twandikire kuri nimero dutanga kuri WhatsApp. Donc utadutoye baza umuntu wese ari mu ishuri ry'abarundi bose aguhe link. Voilà. Aha nibaza yuko bitomoye. Ibintu vy'ivyitwazo wapi tubihagarike.